To bahai tongbai bayapsong, hwnkhe nong bagwi tini tei kaisa video tubui phaikha. Hwnkhe tini chwng salainai mo hwnkhe Tripura Gramin Bank ni form. Hwnkhe Tripura ni Gramin Bank o norok rang dana hwnkhe, bank o rang dana hwnkhe bahai khe form fill up khaina nang. Abono nongno tini ang full explain khai phunuknai. Hwnkhe norok video no choya sak nai tongdi. Hwnkhe tabuk chwng video ni digi thalaisinai. Phari bai chwng puila salainai. O saka o branch hinwi swijak tongo English bai, hwnkhe tola, hwnkhe aboni pore Bangla bai swijak tongo sakha hinwi. Hwnkhe abo mane, norok sina nangnai, branch hwnkhe nongni branch ni mung tamo, nong jani jani branch ni mung swidi. Ang o thanai video o, o rang tikhlaimani jaga form fill up Tripura Gramin Bank ni ah jaga ang saka, ang aro Hatkata rikha, hwnkhe tabuk ang Hatkata rinai oro. Hatkata rikha, hwnkhe tabuk date eko nai naidi norok, Hatkata hinwi sirikha ang, hwnkhe chwng tabuk date silainai, tini ni date, hwnkhe tini hwnkhe, romdi 28 tarik. 6, 2024, hwnkhe oro khe swikha ang tei hinwi. Hwnkhe oro swijak tongo name, hwnkhe Bangla bai khe nam. Hwnkhe norok nongni jani jani bumung swidi. O jaga o ang tabuk swinai. Ang tabuk swinai oro Santosh hinwi swikha ta. Debbarma. Je jani jani title rimano norok. Hwnkhe account. Hwnkhe Bangla bai khe ortho rasi kothai. Hwnkhe oro mane nwng bwswk rang tikhlainai, abono English bai swinani ta. Tabuk romdi. O, to, oro RS taka hinwi swijak tongo. Oro nwng tabuk 100 phano romdi ta. 100 dana wngkha. Omo hai khe oro khe swinai. O eko oro ortho rasi kothai hinwi ah jaga khe ang tabuk wngkha swinai ta. 100 hinwi swinai ta. Ang swi paikhe no do. Guys, eko nai naidi, account inward, hwnkhe ortho rasi kothai. O jaga hwnkhe ang swikha 100 only hinwi swikha ta. Hwnkhe omo oroni paikha, total oroni pai thangkha eko naidi. Yang khaksani paikha, tabuk chwng yang tei khaksani khailainai. Norok nugwi no mankha na, oro bo haino hai teisa oro swijak branch tei saka hinwi swijak. Aro bo teisa ang swinai, oro swima hai kheno nai tongdi norok. Ang oro swima hai kheno teisa swinai tabuk. Ang teisa Hatkata no Hatkata swikha. Oro teisa tongo name. Ang swingo Santosh. SANTOSH. Santosh Debbarma swikha. Hwnkhe yango tabuk bwswk rang danai 100 taka. 100 swikha. 100 swikha hwnkhe. Aboni pore oro omo oro 2000, 500, 200, 100, 50, 20, 10, 5. Tini swijak kwrwi da oro. Hwnkhe oro tini swijak jaga khai nok tam swinai. Mane nwng tabuk 10,000 phano rang dakha. Hwnkhe 10,000 o nini rang 500 kaibwswk, 200 kaibwswk, 100 kaibwswk, 2000 kaibwswk, abo oro swidi. Oboni box o hwnkhe. Ang 100 bai 1, hwnkhe ang tabuk 100 o 1 ri rinai ta, 1. Hwnkhe oro hwnkhe teisa thaiching swimani haino swidi amount, 100 only. Swikha. Hwnkhe iko oro date, date tongo naidi iko oro date. Oro date rijak oro hwnkhe date. Hwnkhe ang date o thaiching o bwswk swikha 28 tarik. O bising jeswk phano charnai do. 28062024. Iko tini aswk ta hai khe ma swi o tai iko mo hai khe. Ek, dui, tin, char, atta box ni bisingo mo date no swi ma paio. Hwnkhe oro hwnkhe account number, nini account number swidi ang swiliya. Oro jani jani account number. Hwnkhe iko oro khe signature, oro je rang karinai ni signature, rang karinai, mane rang, sorry, rang danai se, rang danai ni signature. Hwnkhe oro swikha signature, oro hwnkhe nongni mobile number swidi, oro nongni mobile number swithani. Hwnkhe oro hwnkhe nongni PAN card ni number tongkhe norok oro PAN card ni number swidi ang swiliya. Oro hwnkhe nong mobile number swidi, oro hwnkhe nong PAN card tongkhe PAN card ni number swidi. O jaga o hwnkhe nongni account number swidi, nongni bank account number. Aboni pore yango teisa swidi nongni mung. Wngkha, mo duita dari ta ridi do. Abo ang rijak wng thaka. Yang ukologo mung swidi, hwnkhe aswk khe wngkha. Kha khlai o video no chajak khna hinwi. Chajak khai video no like, share, comment khaidi. Jotono no hambai, next video malai sinai.